Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Gari aro motor bikes khan te modified silencer nahoile bi exhaust systems khan chulai kena awaz bishi ula opor queries respond kura homoi Dimapur Police Commissioner pra koise, urban areas Dimapur nishina te level of decibels regulate kuribole onus tu municipal authorities laga hat te ase koise. Commissioner Kevithuto Sophie pra koise, tai officers khan ke advice kurise Motor Vehicles Act to study kuribole. Sophie pra koise, municipality pra initiative lobole lagi ase koise, noise pollution to curb kuribole nimite. Aibi details etu la sabo. Bike khan ekta silencer khan hoile bi ena bishi awaz kurina birai thake. Social media platforms te bi we have seen the public complain on this, sir. Aro apni bi I've seen you respond on this also, sir. Apni kinika action loi ase? Because alag itu alag traffic regulations khan hoile it will be easy to nab, sir. Hoile bi enika awaz jur ra ena kuri kene bira, especially bikes khan to apni khan itu to kinika tackle kuri ase aro itu la case to kinika ase Dimapur te, sir? No, I've already given advice to my officers day before yesterday. Study the MV Act. We have to go according to the MV Act. No? Okay, sometimes police go out of their jurisdiction also. No? You might have seen those in the YouTube, like something has gone viral where people, some police are taking off all those signboards, this, that, those things. No? But there, you see, here the municipal have to take the initiative. Okay. And we are all there to assist. So likewise, regarding this thing, like we have the MV inspectors, this, that. So we are somewhat limited to up to which extent we can exercise our powers. No? So out of ignorance, maybe people won't complain. But then once we step out of our authority, there are chances that we'll be taken to book. So I've already, regarding this thing, the modified silencers, I've already briefed my officers. We'll be taking necessary action shortly. All right. Thank you so much for speaking to us, sir. Thank you. Thank you. Congress Party aro Indian National Development Inclusive Alliance laga consensus candidate Supongmeren Jamir Mokokchung Town Hall pra April 6 te campaign shuru kurishe. Jamir pra koishe ki ahia parliamentary election to political policies opor te khilibole nahoi, hoilebi faith aro ideology laga grounds te khilibole ase. Tai koishe ki minorities khan laga faith, traditions aro customs gradually threatened hoi ase. Aro National Democratic Alliance led NDA government aro allies khan pra destroy kuri dishe. Kuntu United Democratic Alliance Government of Nagaland bi include ase. Jamir pra assert kurishe ki NDA government to sob set ase secularism to wipe out kuribole. Tai koishe ki Christians aro desh laga minorities khan ke target kuri ase. Example khan tu kuntu religious holidays khan forceful replacement kuri kena working days kuria laga khan ase. Our MLAs, the honorable members, should come forward and they have to give us a freedom to cast, to serve the religion, the tradition and customs. But if the honorable MLAs are still having to impose the RSS, BJP activities on us, MLA bai, nano keji sither saka NDPP no aga tsitsila, NCP no aga tsitsila, LJP no aga tsitsila. If some, it mama insist as nano Hindu kuma, utsila ula na tradition into wa. Aser subalibar na into wa da shiner bana. Anungji asan linear ni. Tanya bo nubur ya. Nano ke jamani nano ki lawmaker kama tamdak saka kono chugo ya. BJP High Command yalongerji, Naga nunger sobaliba aser tamangba yongtsü, wazüka yongtsü nungjino, aser ya Nagaland State ta masü, Guwahati Delhi nung policy saitsü ali nungji, we are allowing you to exercise freedom for your casting of votes on the 19th April ta shitetsü. If MLA temi, aser leader temi, nübur freedom sama toktsütetra bangla, iba timtimba ya, asen Naga nunger rishikanji, asen Naga nunger sobaliba sama, süra bangla, shinoki iba pandak nung, Naga nunger tindaktsür parnok tai ase. Etia moikhan khata break ekta loina wa apni khan sai thakibi. You won't believe what happened today. I'm super annoyed. What happened, Nikra? My friends think that I don't spend time with them. So now they are ignoring me. That's worrisome. Yeah, I'm just so caught up with different aspects of life: academics, friends, relationship, extracurricular, family, and whatnot. I'm sure it's stressful for you. Why does it all have to be stressful? Ugh. Ikra, why don't you talk to your friends and explain your situation? But what if they don't understand? And what if they do understand? Well, it would be awesome then. Exactly. Let's not give up without trying. After all, that's what healthy self-esteem is all about. Sounds like a great idea. Let me talk to them. I have my own problems. You know, I've been trying for the basketball team for the past 2 years. I played for the tryouts again today. And this time also, I'm unsuccessful. Oh, how about you try again next year? Well, I think I will. After all, I'm not a quitter. That's the spirit, Sia. What's up, Max? I smoked a cigarette today. What? Why? After football practice, I'm pressured literally every day to just try it. I have been avoiding it thus far. Today, a new guy joined team and he went on and about how only real men can smoke. It's not a job of kids. I got very annoyed and showed him I could do it if I wanted to do. Then I smoked a whole cigarette in front of him. Oh, Max, this is peer pressure. The other day, Sia was telling me how her cousin was being forced by her boyfriend to make out to prove that she loved him. What did she do then? Well, she asked him what kind of love forces anyone to do anything. She also told him she would only do it when she feels ready for it. That's good of her. I also don't think doing something under pressure is cool. I wish I had stood my ground. This realization is what matters, Max. I'm sure you will be able to say no next time when someone's trying to pressure you. I sure will. As we grow, we may feel stressed with the increasing demands from school, friends, home, romantic relationships, and career. There are ways to manage stress, like doing something that engages you completely. Welcome back. Congress Party laga alleged statement, Bharatiya Janata Party government ke Manipur pra hatai dibole koa opor respond kuri kena Manipur laga BJP pra koise ki state government tu law abiding institution ase, Constitution of India under te. Aro popular government ke hatai dia tu unethical aro unconstitutional ase koise. Statement tu BJP unit spokesperson Johnson Elangbam pra koise. Tai tu Congress Party laga reported statement opor note kuri thakishe. Party pra center te power te ahile government ke hatai dibole koa opor te. Congress pra state laga issue sob te administrative settlement mangya opor question kuri kena Elangbam koise ki Kuki community pra separate administration mangya opor te Congress pra hosa bi agree kurishe na nai public khan najane koi kena. Party has come out with their manifesto. In that manifesto, in one particular chapter, I think it is chapter 8, and there is a Northeast section, and number 5 of that section. In that section, it is written that the current crisis is caused by the negligence And solely the state government is responsible for this crisis. This is what has been written in that manifesto. So the first task of the Congress when it comes to power in Delhi will be to remove this government, BJP government in the state. And if you have gone through the entire manifesto of the Congress, which was released yesterday, it is also written in one section, in one chapter, that they will abide and defend the Constitution of India. Now, as a party, and it has again mentioned that it will put an end to the state BJP government when it comes to power. Itself is unconstitutional and contradictory to what it has written in another chapter. So, the whole manifesto itself is bogus. It's only election oriented. It's nothing else. And again, when we further go down in that section, it is also mentioned that the Congress party will bring an amicable political settlement and also an administrative settlement. The literal meaning of administrative settlement is not clearly mentioned in that manifesto. What we fear is that for long, the Kuki groups are demanding for a separate administration from Manipur, including their MLAs. And what has been mentioned in that manifesto, that an administrative settlement would be brought when it comes to power, itself seems to be synonymous with the demand of these groups and what has come out in the manifesto. So what we fear is, is the Congress party really trying to woo the other party or simply agree to their demand of bringing a separate administration in Manipur? This is what we are asking. It is what the entire people of Manipur will be asking. We need a clarification from the Congress party regarding this. Otherwise, it will be construed and concluded that the Congress is acting in par with the demands of the Kuki groups who are demanding for a separate administration from within the state of Manipur. So this is our first point. And second point is, it is also referred to the Indo-Naga political dialogue, that it will bring an amicable solution in relation to an agreement, preliminary agreement which was done in somewhere in 2012 and 13. It was never there. As we know, the final agreement regarding the Indo-Naga political dialogue was concluded in 2015 on August 3rd. So what kind of agreement, preliminary agreement which they are referring is yet to be known. And this also bring out the level of, you know, ignorance of their ignorance into the core issue of Manipur. And the entire draft, the entire manifesto that was released yesterday, not even mentioned for a one time about NRC. And the Congress leaders and even the candidate, Congress candidate are now touring across the state that the Congress support NRC. I don't know how it will be founded at the grassroots level or it will be connected in the grassroots level. As far as we know, right from Rahul Gandhi regarding NRC, since 2016, there is always a negative comment regarding NRC that the Congress fully doesn't endorse NRC and the NPR. And the vivid example of their claim can be seen in Telangana, where NRC and NPR CAA will not be implemented in the state of Telangana. It's not implemented. Imphal West aro Thoubal districts laga police commandos khan pra milai kena Inner Manipur Parliamentary Constituency laga Heroic Part 2 laga independent candidate Moirangthem Totom Sana Nongshaba ke arrest kuribole attempt kurishe kuishe. Tai laga residence pra kuntu Heroic manu khan pra rukhai dishe kuishe. Independent candidate pra Manipur Chief Minister N Biren Singh ke morai dibole threatened kurishe kuishe live show ekta te CM pra Manipur conflict te handle kura opor kotha koi kena. Manipur te ethnic violence tu May 2023 te ulai kena state of turmoil hoi jaise. Valley based Meitei community aro hill based Kuki community majo te hua laga. Totos Mana ke anticipatory bail di dishe kuishe Additional Sessions Judge pra. Police team khan 25 vehicles bulletproof thaka khan loina ahishe Totom Sana laga residence te Heroic laga Part 2 te. Hoilebi tai khan ahia laga news tu bishi jaldi manu khan huni pai kena local residents khan pra protest kurishe kuishe. Kuntu pra police khan tai ke arrest kuribole na paria hoi jaise kuishe. Tai khan laga effort te police khan arrest kuribole paria nai aro report hisab te police pra assure kurishe candidate ke arrest na kuribole protest khan shuru hoi ja pra. Saturday te ekta tragic road accident hoise Mukalmua, Assam te, kute ekjon laga jan jaise aro panchta manu bishi bia pra jokhom hoise. Victims khan ke Mukalmua Sub Division Civil Hospital te jaldi admit kuri dishe kuishe aro duita bia pra jokhom hua khan ke Guwahati Medical College and Hospital te transfer kuri dishe kuishe. Eyewitness khan hisab te duita buses tu Barpeta pra Guwahati te travel kuri thakishe speed pra. Kute ekta bus pra cycle ke lagai kena cycle chula manu laga mot hoise kuishe. Etu homoi rasta osor te thaka dukan ekta bi etu collision te bia hoise. Muri ja cyclist tu Siddiq Ali koi kena jani paise. Injured hua manu khan laga naam tu Ibadul Islam, 13 sal, Imran Ali, 17 sal, Abdul Salam, 18 sal, aro Jindu Methi, 20 sal khan ase. Local authorities khan pra etu incident opor jankari aro pabole investigation tu initiate kurina ase kuishe. সময়ৰ আগতে আমাৰ এই সাতকটা চক, এটা প্ৰায় এক্সিডেণ্ট হৈয়ে থাকে। আপোনাৰ গুৱাহাটী আৰু বৰপেটা ৰোডৰ ফালৰ পৰা, বৰপেটাৰ পৰা এখন দুখন বাছ খেদা খেদিকে আহি এখনে মানে কোনো কণ্ট্ৰল নোহোৱাকে সেইখনৰ পৰা এজন বয়সস্থ ব্যক্তি আৰু একজন ষ্টুডেণ্ট ছাত্ৰ, মোৰ চাইকেল লৈ আহিছে, দুয়োজনকে ডাইৰেক্ট খুন্দা মাৰি এই দোকানখনত মানে খুন্দা মাৰিছে। মানে দুয়োজন আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছে, একজনৰ অৱস্থা সংকটজনক আৰু একজনৰ কিছু গুৰুতৰভাৱে আঘাত হৈছে, সিমান হোৱা নাই আৰু। এই দুয়োজনকে ততাতৈয়াকৈ আমাৰ মুকালমুৱা মেডিকেলত ভৰ্তি কৰা গৈছে। কি কি লাগিছে গাত? এই গাড়ীৰ ড্ৰাইভাৰ গাড়ী খুন্দা মাৰি পলাইছে। গাড়ীখন কি? গাড়ী বাছ গাড়ী, আল্ট্ৰা বাছ গাড়ী। কিহত খুন্দা মাৰিছে? তেওঁলোকৰ মোবাইল এটা পাইছিলোঁ, আমি এইখিনি থানাত চমজাই দিছোঁ। কিবা খুন্দা মাৰিছে নেকি? কিহত খুন্দা মাৰিছে? না, কি গাড়ী, কিহত খুন্দা মাৰিছে? খোজকাঢ়ি অহা? চাইকেলৰ আহি খুন্দা মাৰিছে। সম্পূৰ্ণ মানে ৰং চাইডত আহি খুন্দা মাৰিছে। এক্সিডেণ্ট কেছ এটা আহিছে, য'ত একজন মানুহ ব্ৰট ডেড আছিল আৰু দুটা বাচ্চা ৰেফাৰ হৈছে আৰু একজন মাইনৰ ইঞ্জুৰি আছিল। টোটেল চাৰি, আৰু এটা আছিল, সেইটো মাইনৰ ইঞ্জুৰি আছিল। আৰু টোটেল ছয়টা পেচেণ্ট, ছয়টা পেচেণ্ট। ছয়জনৰ নাম কি কি আছিলে? ছিদ্দিক আলী, তেওঁ ঢুকাইছে, আৰু ইবাদুল ইছলাম 13 বছৰ, ইমৰান আলী 17 বছৰ, আব্দুল চালাম 15 বছৰ আৰু জিতু মেধি 20 বছৰ। এই ৰেফাৰ এজন আছিল? ৰেফাৰ দুইজন হৈছে। দুজন হৈছে। দুজন। ৰেফাৰ হোৱা দুজন কি কি নাম? ইবাদুল ইছলাম আৰু আব্দুল চালাম। গুৱাহাটীলৈ ৰেফাৰ কৰিছে। Rit Nong Lyngdoh koi kena traditional dance thaka tu uphold kuribole nimite Dorbar Rit Nong Lyngdoh pra Shad Sajir koi kena event organize kurise community laga rich heritage celebrate kuribole aim kura de. Sacred Grove jaga te loa tu etu event te traditional dances khan local troupes khan para perform kurishe, residents khan ke eke logot ani bole. Ri Bhoi District laga ADC Raja Brahma aro Sinjuki Rangba Shingnong Ri Bhoi District laga President Bibi Makto khan event te dignitaries khan thakishe. Event tu ancestral rituals khan loishe, kuntu pre-sowing season prathana ase, harvest bishi hobo dibole. Brahma pra Reed Nonglingdo laga efforts opor shabashi dishe, cultural identities bachai kena rakhibole laga importance opor kotha kurina communities majode unity thakibo diwa karne. Ita karne iman hobo, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.